Geneva Peace Week, ka Semana Dame Jenebra, maka inisiativa prinsipál ida husi Plataforma Harii Dame Jenebra. Fórum anuál ida ne'ebé halibur hamutuk organizasaun sira iha Jenebra no sira-nia parseiru internasionál sira hodi fahe koñesimentu no prátika kona-ba pás iha kontestu no dixiplina oioin. Semana Dame Jenebra ho objetivu prinsipál maka fahe esperiénsia ka koñesimentu nu'udar meiu ida atu fó oportunidade ba peritu sira kona-ba pás nian ho tópiku ne'ebé mak la hanesan. Kolaborasaun eventu ne'e mós sei liga ema profisionál, polítiku-na'in sira no peritu sira atu promove sira-nia área kooperativa sira. Inovasaun iha harii pás nian, liuhusi diskusaun sira bele hetan liután ideia kreativu, hodi hetan solusaun no dalan di'ak ba pás ninian. Hasoru dezafiu globál, partisipante sira mós bele aborda kestaun kompleksu sira hanesan mudansa klimátika sira iha konflitus nian, deslokamentus obrigasaun, papél feto nian kona-ba pás no importánsia husi envolvimentu joven sira-nian iha pás. Promove aprosimasaun ba komunidade, enkontru pás semanál ne'e mós atu buka solusaun hodi koloka populasaun sai hanesan sentru prosesu ba pás. Ko'alia kona-ba Plataforma Harii Dame Jenebra nian, maka sentru koñesimentu ida ne'ebé liga masa krítiku husi autór sira, rekursu sira no harii dame nian iha Jenebra no iha mundu tomak. Semana Dame Jenebra harii iha tinan 2008, plataforma ne'e iha mandatu atu fasilita interasaun ba harii dame entre instituisaun no setór oioin, atu avansa koñesimentu no komprensaun foun kona-ba asuntu no kontestu sira ne'ebé relasiona ho harii dame. Ida-ne'e mós halo papél kreativu ida hodi harii ponte sira entre Jenebra Internasionál, arkitetura harii dame Nasaun Unida nian iha Nova Iorke no atividade harii dame. Iha tinan 2025, Geneva Peace Week hala'o iha sidade Jenebra, Suisa, iha kontinente Europeia, hahú iha loron 13 to'o loron 17 fulan Outubru. Nune'e organizasaun G7+, ne'ebé ho nia misaun promove pás, estabilidade, dezenvolvimentu no seluk tan, hetan konvite husi Fundasaun Prinsípiu ba Dame, hodi partisipa enkontru nivel altu ne'e. Sekretáriu Jerál G7+, Helder da Costa, akompaña husi Vise-Sekretáriu Jerál Habib Mayer, maka reprezenta organizasaun ne'e hodi ko'alia kona-ba pás iha eventu internasionál ne'e. Ekipa G7+ mai partisipa iha atividade anuál, Geneva Peace Week, Semana Pás Jenebra. Hetan konvite ofisiál husi Principles for Peace Foundation, mai tuir atividade seminár, konferénsia, ou painel iha Jenebra durante loron haat. Husi dia 13 de outubro to'o 17 de outubro. Iha ne'e hasoru peritus, diplomatas, practitioners, no mós desizores polítikus sira husi rai barak, husi Europa, husi Áfrika, ko'alia kona-ba pás, asaun iha rai sira ne'ebé ke agora daudaun atravesa konflitu, hanesan iha Israel, Palestina. I fortunadamente, pás ita hasoru malu iha Jenebra, pás iha Middle East mós ema komesa iha deal, iha akordu, ne'ebé Estadus Unidus maka pioneiru, ko'alia ho ninia parseirus rejionais, iha Ejitu, i sira ko'alia. Entaun, relevánsia ne'e iha duni, iha duni koneksaun maka'as. I primeiru dia partisipa iha reuniaun ida-ne'e, iha abertura ofisiál, painelista sira ko'alia kona-ba dimensaun kona-ba pás, kona-ba harii pás, embora situasaun turbulentu iha mundu, maibé iha mós esperansa katak pás é posivel. I oradores importante ida mak husi Diretór Jerál husi ICRC, International Committee of Red Cross, ninia intervensaun, mensajen kona-ba pás furak tebes, tanba sira halo atividades umanitárias iha rai sira iha konflitu, por ezemplu, hanesan Gaza, iha Palestina, iha rai sira seluk, hanesan mós iha Ukraina, iha Sudán, sira seluk, entaun sira fó sai sira-nia mensajen inspiradora, difísil, kona-ba korajen, kona-ba reziliénsia. Iha eventu ne'e, ezekutivu husi organizasaun G7 Mais ne'e sai mós panelista, ho tópiku maka From Rupture to Resolution, Rethinking Political Pathways for Israel, Palestine and the Region. I atu mós partisipa iha painel ida kona-ba, painel altu nivel kona-ba situasaun iha Israel, Palestina, i panelista sira seluk mai husi rejiaun ne'ebá sira ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e, i sira husu mai ita husi G7 Mais, i liuliu husi Timor-Leste, lisaun saida mak ita bele oferese, tantu ha'u expoin ba sira kona-ba lisaun ne'ebé aprende husi Timor-Leste nia perkursu, liuliu iha pós referendu, hakat prosesu rekonstrusaun, prosesu harii Estadu. Tantu lisaun rua mak ita aprende ba sira, primeiru, kona-ba ita-nia korajen, ita-nia líderes, korajen, ita-nia povu, reziliénsia, reziliénsia ita-nia povu, ne'ebé enfrenta dezafius, konsege ita-nia ultrapasa i solidariedade internasionál. Segundu, mak ita-nia espíritu de rekonsiliasaun entre ita timoroan, no mós ita-nia país viziñu, ne'ebé sai ita-nia adversáriu. I buat rua ne'e mak partilla ho sira kona-ba karik iha futuru bele aplika ba prosesu rekonstrusaun Gaza no rekonstrusaun Palestina. Enkuantu pás ne'ebé sira iha Palestina, Israel bele sai realidade. Bainhira sai panelista, organizasaun G7 Mais ho ninia planu estratéjiku sira hanesan halo advokasia kona-ba harii pás no harii Estadu iha nivel globál, fahe esperiénsia entre nasaun membru sira ho naran kooperasaun frájil ba frájil, no konsolidasaun membru G7 Mais uza esperiénsia Timor-Leste nian hodi partilla ba nasaun seluk ne'ebé mak partisipa iha Semana Pás Jenebra ne'e. Hafoin ida-ne'e, iha biban seluk, Sekretariadu G7 Mais hamutuk ho Fundasaun Prinsípiu ba Dame organiza enkontru ho misaun nasaun membru sira ba WTO no ONU, ho naran G7 Mais WTO Assistance Group, ho objetivu atu hametin koordenasaun, identifika prioridade estratéjika no partilla progresu servisu G7 Mais nian. Iha ne'e mós ami partisipa iha reuniaun informál ho networking informál, mós traballu ho ita-nia embaixadór sira ne'ebé bazeadu iha Jenebra, mais país G7 Mais, por ezemplu, Timor-Leste, São Tomé Príncipe, Libéria, Somália, Yemen, ho Sierra Leone, ho mós Sekretariadu WTO, Organizasaun Mundiál de Komérsiu, ho mós Principles for Peace, ita ko'alia, oinsá ita bele konsolida, koordena malu iha G7 Mais, atividade G7 Mais nian iha Jenebra, para hodi nune'e bele aumenta profile, aumenta vizibilidade, mós koordenasaun, fahe esperiénsia ba malu. Embaixadór Timor-Leste mós partisipa iha reuniaun ne'e, i mós espresa ninia prontidaun bele fahe esperiénsia parseiru, buat ne'ebé ke Timor-Leste tanba Organizasaun Mundiál de Komérsiu. I mós bele fahe nia esperiénsia ba rai seluk. Nune'e atu hametin kooperasaun servisu ho parseiru internasionál sira, maka iha loron 15 fulan Outubru tinan 2025, organizasaun G7 Mais asina nota kooperasaun ida ho Fundasaun Prinsípiu ba Dame iha Jenebra. Últimu, ami ohin reuniaun ho últimu dia, hasoru malu ho Vise-Diretór Jerál Organizasaun Mundiál de Komérsiu, señór Hiroshi Shina, ko'alia kona-ba preparativus ba país ne'ebé ke agora adere ba Organizasaun Mundiál de Komérsiu, sei halo reuniaun ministeriál iha Kamerun, iha tinan oin mai. Ne'ebé, com certeza, Timor-Leste sei partisipa, nu'udar membru plenu diretu ba Organizasaun Mundiál de Komérsiu, ba SFC. Nota kooperasaun ne'e sei foka liu ba área importante haat, maka apoiu peskiza konjunta, kolaborasaun hodi organiza inisiativa ne'ebé relevante iha área harii pás no harii Estadu. Fasilita aprendizajen entre maluk sira no interkámbiu sul ba sul. No ikus liu maka advokasia no influénsia polítika. I ha'u mós ultimamente ohin partisipa iha Principles for Peace Foundation, mas sei ami asina MOU ho Principles for Peace Foundation, ne'ebé sei kesi ita hodi servisu hamutuk, halo organiza konferénsias, organiza mediasaun da pás, sei lori ita-nia líder sira mai Geneva, hodi nune'e ita bele halo mediasaun da pás, ko'alia kona-ba diálogu polítika, fahe esperiénsia kona-ba rejiaun iha Middle East, no mós país sira ne'ebé afetadu por konflitu. Portantu, parseiru ita-nia Principles for Peace Foundation, ami asina MOU ho SEIC, sira hotu kontente haree parseria foun ne'e, atu sei bele halo 2026 ba leten. Atu termina vizita iha Jenebra, organizasaun G7+ hamutuk ho Fundasaun Prinsípiu ba Dame, ne'ebé lidera husi fundadora Hiba Casas, halo enkontru ho embaixadór Dinamarka, no bainaka importante seluk tan iha rezidénsia embaixadór Dinamarka, hodi lansa relatóriu kona-ba Peace Navigator. Últimu, ohin ami partisipa mós iha reuniaun ida ho iha embaixadór Peterson, embaixadór Dinamarka, ne'ebé bazeia iha Jenebra, i sira halo lansamentu liuhusi parseiru, relatóriu ida kona-ba Principles for Peace, ne'ebé sira ohin lansa ohin. Portantu, ho ida-ne'e remata ita-nia prezensa iha Jenebra, i ita bele lori fila fali buka lubuk ida, hodi nune'e sei bá mós briefing ita-nia Primeiru-Ministru, no sei iha planu atu hasoru vizita, halo vizita kortezia ita-nia Prezidente da Repúblika, hodi nune'e ita bele briefing ita-nia nai-ulun sira, kualidade hanesan pesoa eminente, no mós enviadu espesiál G7. Ho partisipasaun ne'e sei hametin liután G7+ ninia advokasia iha fórum polítika internasionál sira, hodi hasa'e ninia papél nu'udar lian kredivel ida kona-ba dame, reziliénsia no lejitimidade iha diálogu globál sira. Entretantu, organizasaun G7+ estabelese iha loron 10 fulan Abríl tinan 2010 iha Timor-Leste, hanesan organizasaun intergovernamentál ne'ebé halibur nasaun 20 ne'ebé afetadu husi frajilidade no konflitu.